Chakemese amangana mayaso robotiro wichene kigima kurwase kenyero kirikiara tandike gotoka sensemo yaraganga egwode ne yabogisera sebungo ya kitu cha South Imeje County ya Kisii ni gobono Omobere yomohoba ko Gotindekwa litukuliaro chinsa Ikomi na Ibere chamambia asenke ye mokurwase kenyere kyo kiara tandi na boni ke gotebekana bune gikero Omobere kunyara Gotindekwa chinsa chekmambia ngobwate kana buna no omongina omoke bwenke yum konyara koboera una ngochiare ko serigwa no na murabo mongno monene ase enkejo ngeye maiga yomugako ye konyara gosiria obogima bwaye korengane chiriboti ni gotokumanya guna omongino kabiro yubo igoro omongino moke ni gobona beteka kunyomwenke yo ase myake teremeke ya etere no na buni gotebekana buna ni gabwata abana babere abubare abanyaroka nabo ni gotebekana buna abana abo ni ga abagorete era amo no mugako ye maiga yomugako ye gosira ni ga akonyora arorere ko bano bwoba buna na chikoserigwa n'abamura bomongina omonene buna omurikyo ito agotomanya senchira yowekerano dipon asanya lenye family asenka yo mugakanyata egotoka ase kenyero kiara tandi kegotoka ase location ya raganga location ya bogsero abanyakenyero nigo bagikirega korabororo aso mugakoyomo omanyekanite buna Zakari sabo Kenyata oyo bakagusiri obogima bwaye ase amati ya mutindeka chinsa Ikomi na Ibere chamambia bogo kialero Potuko toro mwabia tata mwana kororo aye agacha matanga sakalia akanyoro Omobere eniri gosangana bamurabo mwabo gati yabo no muchifu wenseme Ibere soeri nigo banyara koerera obotutukanu obubanyara koirera egekori ekikoba unatuatagete enyumba ya gachitukando gaiga ya no enyumba yo no monene tukamote ibono gwanza kumenya mwao singe mugakano agocha kwene etuanyoreta gutukani nganje nyumba itindi kwa yesoa abagaka bekenyoro na itune family tugatema sana lakini naba abetukuanga wankiranire twenshi asinka wana mumuro yo minto okumenyiro ure kuya okwarire na kawaida ya marwairare orarire abayibori bo musubati yo bakire kawaida ne kianyaji kera munda komenya basabire kende bayirwe rwamo kabire abana wenka bose bamaremu nabo baswayereire batakire ko rutamaraba batakire gwake bikamago uneri chikolire to karora it is very wise Omobere ni gumapema tani unusual ubisangyo nanche irenka nkabero mu bisangyo yo obeire nera matuka mange bamenyete nera buya sakali ominta singe njamu wanjete mu bisangyo otimandiri aye gwo mwana woko itatebe ko adoption Omobere yo mwana bamenyete nera buya komenta nayo nigo baruko bolya gochia se amate kobare elio gotika gotuomania abana abamo na kobabolio morembe uyubono okubairera gwe atananekana asenjire tali endonge acha tukamanyanga nere tali eromube abantu bekenyoro bake bakumuchana bakumisiridi amangana akorete injunction namangana omugako monyena akwanete kare moyo igobone kine kabegete kotini nkiabwate ni fario asengencho the contention no bole mariere tue omwando no bole enyomba agachere tunoere one contention ye case rende nere rialing boigo umugambi ni gatebanga ntayale bale bune family kumwabera omongina Nyagosira na komwali bagali alio komenyanka batali komoseria bune gotebekana asa ementera gotebanga nigo mongino yuatametibeka kuruka onde ataramoseria mugako igaliete iratabe se gochegigwa nonde agatebya abana bayemba moseria intubuna bamura bamwabo we must honor eira ya aliete ojeso mongino ya kuripoteria egetaseni Ndizi TV kurwase kenyoro kiara tandi kegotoke sub location ya raganga location ya bogisero egotoka imeye bunge ya kitutu cha South imeye county ya Kisii elietalia nendi pon
asanya